Teẓriḍ ma tjebdeḍ idrimen-agi, awi-ten direct s afus-is. Lukan am nekkini, awi-yasen kan kečč ay axir. Atan wayen kerheɣ. Mi k-nxeddem lḥaǧa, i d-tafeḍ ssebba. Imi ur ten-ufiɣ ara di tḥanut, amek ara xedmeɣ? Tura ma tufiḍ, awi-ten s afus n yemma-s. Ma yella ulac-itt deg uxxam, err-iten-id s afus. A baba, tettum akk apulay-nni, ixeddamen wa sen-yawin lqahwa. I kemm d acu d ccɣel-im, d acu? Wagi mačči d ccɣel-iw, d ccɣel n yergazen. Atan daɣen. Dregwi a rrbeḥ rehwa. Tḥeqrem-iyi. Kečč ad txedmeḍ ccɣel-ik, nekk babbeɣ kulci. I tura ayen ur wen-d-nniɣ ara ad ttawi-yasen kul ass. Ass-agi kan. Iffeɣ-ikem leɛqel. Seg tecrurd ɣer tikli, ccɣel n uxxam ad rnuɣ axeddim n berra. Acu i kem-yuɣen? D acu i kem-yuɣen? Leɛqel-nneɣ s lǧiran. D acu i d-yuɣen? Bezzaf i tḥerceḍ a Farid. Terriḍ baba-m txatem deg ufus-ik, akken i k-yehwa tettselḥayeḍ. Teẓriḍ a baba, ini-as ad tsusem neɣ ad txelleḍ. Fkiɣ lehna a yelli. Akken d-neṭqeɣ i d-tinim susem. Netta tefkiḍ-as lura yettṣerrif mebla cceḥḥa. Nekkini terram-iyi leqdic n wexxam, tarda leḥway akked nnwaya wen-ttnawaya. Armi d tura yaxir. Kkes-iyi apursyun-nni, nekk efk-it i nettat, imi tebɣa ad tsewweq. A yelli, d acu n lehdur-agi ma d-tbaneḍ? Axaṭer a baba, qerriḥet tidet. Ih, win ara d-islen, ad iɣal neǧǧa-kem i Ṛebbi. D acu i kem-ixuṣṣen? Ihi a baba, bɣiɣ ad yi-tefkeḍ lḥeqq-iw am wigi. Ih, tebɣiḍ ad tawiḍ lḥeqq-im bac ad tefkeḍ i urgaz-im asmi ara tzewǧeḍ. A tebra ma tzewǧeḍ. Kundi bɣiɣ irgazen am keččini ahnan ad ttmenṭaren. Aha kan, ur ttɛeṭṭiɣ ara ad zewǧeɣ, yernu d kemm ara iqeddcen fell-as. D kečč ay izewǧen, si ma sɛuɣ la fiche de paie am kečč am yergazen. Ihi idrimen n baba, tnen ɣur-m. Ur nefṛeḥ ara, xemsa deg wallen-is. Wa Elisa. Ça va? Ça va. Aql-aɣ ça va. Anda? Uxxam ça va, xalti? Ça va, kemmi, anda i Ruḥ s apulayi. Ah, di xir kan. Ad awiɣ lqahwa i ixeddamen. I Farid, acu ixeddem? Ayɣer ur s-nettawi ara lqahwa i ixeddem? Ur yi-d-ḥkiɣ, tessneḍ Farid, ur ixeddem ur ireddem. Ih, ass-agi la l'euro n baba-s, ilaq ad ixemmem i uzekka. Oh, anef-aneɣ i Farid tura. I keččini, amek tamsalt-nni-inek, tefriḍ-tt-id neɣ mazal? Ussan-agi ad nɛeddi di ccreɛ, qesdeɣ i berru. Ma tufiḍ ad tt-id-terreḍ ay axir, ur tthuddu ara axxam-ik. D yiwet am tin ad d-terr s axxam-iw, ḥaca ayen iɛeddan ifat. Kun di k-ihwa, uqbel ad tzewǧeḍ ad tmeyyzeḍ. Wellah ma nessen ad nextir, qwant tullas. Ḥus kan i ddunit s yeɛqel, kul taluft tesɛa tifrat. Ihi akka ǧǧiɣ-ak lehna, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Ula d tuci lqahwa-nni ay aḥbib. Anef-as kan, mi d-tusa ad tenzel. Nekk am ur tt-swiɣ ara lawan-agi, wissen melmi ad tt-swiɣ ay aḥbib. Ur ttqelliq ara iman-ik, tura twalaḍ Dda Lmulud ikcem-d wellah lqahwa. Ih, ddunit i iɛewjen. Yernu wellah ma zemren ad yessexdem yiwen am winna. Ih. A Ǧamal a gma, skerker acifaḍ ar tafeḍ aṣebbar. Ih, mačči d axeddim ad textireḍ a Racid. Iɣaḍ-iyi lḥal. Ma txedmeḍ ar yiwen, ur k-ittqadar ara yakk. Dagi, ɣef yimeẓẓaɣ-ik txedmeḍ tessusmeḍ. Mxalafit medden a Racid, mxalafit. Llan wigad ur nqebbel ara ad ččen aɣrum n medden, nekk d yiwen seg-sen. Acu ara txedmeḍ? Ṣber ar naf axeddim wayeḍ. Awah a Racid. Wellah ar ugadeɣ ad deg yuzaḍ-agi ad nawi la retraite neɣ dagi ad nemmet. Ur ttayes ara a xuya Ǧamal. Lumuṛ ar Sidi Ṛebbi sehyan. Twalaḍ ar wigad i iḥebb Ṛebbi a Racid a gma? Twalaḍ ar Dda Lmulud, annect apulayi Allah ibarek i d as-ixdem i mmi-s, Farid. U yerna, yerna-yas la procuration deg idrimen-agi n Fransa, ɣef yisem-is. Iḍher-iyi yettṣerrif bla cceḥḥa. Win i yesɛan, ad s-yernu Ṛebbi. Win ur nesɛi ara, ad iḍyeb i Ṛebbi-ines ad as-d-yefk. Annaɣ a ddunit. Annaɣ a ddunit. A Racid! A Racid! Merci. Anɛam. Baba akked Farid sɛan ccɣel, aql-i wwiɣ-awen-d lqahwa-agi. Ulac deg-s, win tt-id-iwwin kif kif. Ihi ǧǧiɣ-awen-d lehna akk, lyan Ṛebbi. A Ǧamal! A Ǧamal! A Ǧamal! Acu akka, acu? Arwaḥ, arwaḥ. Ata wwin-aneɣ-d lqahwa. Anwa wagi i s-id-yewwin, a Racid? Ad yelli-s n Dda Lmulud. Yelli-s n Dda Lmulud. I win i d-iceggɛen yelli-s wwin-aneɣ-d lqahwa, yeɛni, di leɛqel-is i yella, neɣ acu-t wergaz-agi, a Racid? A wagi d ccɣel-nsen a weddi. Ḥenna tura ad nsew lqahwa deg wussan-agi. Ad neqqim kan i tiṭṭact-agi. Mihwa kan. Ya Rebbi, di leɛnaya-k. Astaɣfirullah. A Racid, Dda Lmulud yefxar-iken d taqcict tayeḍ i yesɛa deg umur Farid. Ad iri yir yehḍur a Ǧamal. Yesɛa zzher Farid-nni deg ad tettmuquleḍ. Yefka-yas-d Rebbi baba-s yesɛa l'euro. Ay hana ixeddem akken d as-ihwa. Mačči am nekni mu nexdim ara, wellah ma nečča-t. Argaz d win iṭṭfen di Rebbi d yiɣil-is. Ɣas yesɛa cci, ilaq ad t-iḥader. Imawlan ur ttdumun ara. Ur teẓriḍ ara lukan ad temmet yemma-s-nni? Ḥṣu baba-s ad iɛawed zzwaǧ. Ad as-d-ggrin yir wussan. Nekkni ur s-nettmenni ara ayen diri. Wellah ar wehmeɣ deg Racid. Nihni ad ttexdamen am waklan. Kerhen-aneɣ, kečč ad tesseḥbibireḍ fell-as. Ay a Racid. Akken ibɣu yili lḥal, ufiɣ-ten. Jemɛen-iyi, yerna fkan-iyi aɣrum. Tamezwarut, aɣrum d Rebbi i t-id-ittaken. Tis snat, fkan-ak agaṛaj, ahan ad tcennuḍ d axxam. Ugadeɣ azekka ad iyi-d-tiniḍ ahan fkan-iyi yelli-tsen. Buh, buh, a Racid, buh. Ay asif kippun weḥd-s. Ayen ala, yella kra i yi-ixuṣṣan? D axeddam i lliɣ. Yerna lweqt-agi, d taqcict i yettextarin mačči d imawlan. Ara akka tettaḍsaḍ akka. Akka i k-nnan. Ay abujad. Amerkanti ad isenned s amerkanti. Ur k-id-ittmuqul ara keččini. Akken yaynu d taqcict i yebɣan. Mačči d cci-nsen. Ḥaca ayen akka d-tenniḍ dagi a Racid. Ar lukan ad ak-isel Dda Lmulud, ad as-yeɛreq ubrid s axxam. Wellah ar ad tesseḍsayeḍ. Ad d-ifk Rebbi ccfa a yemma. Ncallah a yelli. Acu kra a tamɣart? Kif kif. Aha kan ur ttqelliq ara, ad tuɣaleḍ ad teḥluḍ. Ihi aql-i ad ffɣeɣ tura ar berra, tura ad d-uɣaleɣ. Acḥal akka i k-d-iwwi, a gma? La yeswa 20 000. 20 000? Ah. Voilà, axi-t-id. Ad k-ibarek Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, wacu ɣer-k? Plaisir. السلام عليكم. Azul, ya Samar. Kif tettiliḍ? Labas. Labas. Bien. La santé, ça va? Ça va, Allah. Alhamdulillah. Amek ihi, yella ujdid neɣ axeddim ça marche? Tufiḍ iman-ik cwiya? Yeɛni, aql-i. Ad neznuzu cwiya les films, ad keččmen akk ijdiden. Voilà. Ah ouais. Keččmen akk ijdiden. Txeddem cwiya, cwiya kan. I keččini, ur k-id-iban ara? Aql-aɣ dégoûtés akk nekkni, acu. Ah, ur s-teɛǧibeḍ ara a Farid. Aql-ik tetqellqeḍ akk. Acu ak-d-iniɣ, aql-i ɣerqeɣ si l'angoisse, ɛerqent-iyi akk. Ur acu ara xedmeɣ akk. A wiyid, acḥal ayagi d ak-d-qqareɣ. Kul kra ad txedmeḍ lḥaǧa i yiman-ik. Ur ttkal ara ɣef imawlan-ik. Amek? Ma yella mmuten imawlan-iw, tenger fell-i neɣ d acu? Ih, tenger, ih. Lukan ad ruḥen, ur tettiliḍ ara akka i telliḍ tura. Ih, tessnem kan tceqcerem di lɛibad. Efk-iyi-d ṛṛay-ik acu ara xedmeɣ. Akkagi i k-ttḥemmil ya Ɛezzaw, ma ara d-tiniḍ efk-iyi-d ṛṛay-ik. Dagi ad d-nwet ṛebɛa nekk akked-k. Di leɛnaya Ṛebbi ma ɣ-thenna. Ay, teččureḍ d lexruq. Ak qqar di leɛnaya Ṛebbi ma ɣ-thenna, neɛya di ttiha. Efk-aneɣ-d kan ṛṛay-agi, tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tefkeḍ akkagi. I taɣeḍ-d aybaḍ les fourgons ad txedmeḍ seg-s. Neɣ ldi taḥanut. Aɣrum d aɣrum akk. Ay, ukan amek apulayi-nni sɛiɣ deg uxxam ad t-ɣelqeɣ. Apulayi-nni, t-id-tejra umɣar-nni n baba-k. Ad d-ternuḍ lḥaǧa tzayed akka kan kečči. Aql-i nekk sɛiɣ taḥanut, sɛiɣ arusṭura ula d akkin-a. Tzayed i t-id-rniɣ. Allah ar k-iwedd Ṛebbi. Dɣi baba ma fkiɣ ad ijiri apulayi. Ad ijiri kan iman-is kan barka. I l'euro-ines nekk i t-id-tjirin i d-teqqreḍ keččini. Awa teččureḍ d tiha keččini. Iha ad d-taɣeḍ afurgu, ad txedmeḍ s-yes, ad truḥeḍ ad tmerrḥeḍ, ingi kawa ad tedduḍ. Ruḥ ad gneɣ s ameẓẓuɣ. Allah, kullec teẓriḍ kečč, d uccen kečč. I lukan i k-wekkleɣ yeɛni i d-tawiḍ aybaḍ les HD fort. Axir ma tewwiḍ-id aybaḍ iṭerbuqen-agi yeɛni. Mačči xir? Eh, y a pas de problème, ad k-d-awiɣ ḥaǧa zeddigen. Ad k-d-awiɣ ḥaǧa yeɛni fort akk. Efk-iyi kan cwiya n lweqt. Ad k-t-id-awiɣ. Mais acu kan, idrimen, ur d-qqar ara mbeɛd, azekka, neɣ slazekka, cash, ḥyaǧeɣ-ten idrimen cash. Mi d asmi i d-tewwiḍ afurgu, ass-nni truḥeḍ-d ad nemḥasab. Wakka. Waqila teṭṭseḍ. Awa semdeɣ kan. Acu d imensi? Wala ad ak-d-ḥmu. Aha, sɛi lkuraǧ a weddi. Ara kent teẓriḍ ad ččeɣ ur yi-d-teqqareḍ ara. Nekkini sɛiɣ lkuraǧ. Bḥal akka i neččiɣ ad teččeḍ. Aha, sɛi lkuraǧ kečč. Awa, ruḥ kan ass-agi sɛeddaɣ-k di tewwurt, ar ass nniḍen ncallah. A wellah ma ḥawteɣ-k. Ansi i d-tekkiḍ tura i lweqt-agi? A wlidi, ɛyiɣ deg uxxam, tqellqeɣ. Nniɣ-as ad d-ɛeddiɣ ɣur-k, ad nemwanas ciṭṭaḥ xerṣum. Wellah, ar k-id-ifka Rebbi di lweqt i yi-k-bɣiɣ. Ih, wakka kan ad ruḥeɣ. Ah, ṭixer-aɣ i tmesxara-k a sidi. Ad aqeṣṣer kan, ur ttqeṣṣireɣ bezzaf ara. Teẓriḍ a Ǧamal, seg wasmi d-rziɣ ɣer taddart-agi-nwen, ḥaca kečč i sɛiɣ d aḥbib-iw dagi. Nxeddem akken, neɛteb akken. Tella yiwet n lḥaǧa testeqfi-yi mliḥ. Tamsalt-agi aql-ak cawreɣ deg-s. Xaṭer ḥaca kečč umi ttakeɣ yaman ayen din, ayen din. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mi d iyi-tefkiḍ laman. Ur k-ḥsibeɣ ara d aberrani, ḥesbeɣ-k am gma. Yerna teẓriḍ ur k-id-ittekk ara seg usemmiḍ. Ini-yi-d ayen akka k-istaqfen, aql-iyi dagi ar ɣur-k. Ur rewwleɣ ara. Yerna sser-ik ad tt-ḥerzeɣ da. Tesɛiḍ d acu ara tuggadeḍ? Bɣiɣ ad ḍeyybeɣ nnesba di Dda Lmulud. Efk-iyi kan agarru. Ad k-d-fkeɣ agarru. Ayen ara k-d-iniɣ, nniɣ-ak-t-id ussan-agi iɛeddan. Ḥaca-k. Dda Lmulud ma yewɛer, mmi-s akter. Ugadeɣ. Ad yettwali d lweḥc. Muqel amek i k-ttwalin nitni. Meyyez mliḥ. Ur ttḥar ara. Awah, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ. Taqcict-nni tekcem ul-iw. Ugadeɣ ad tt-awin wiyaḍ. Ad k-d-iniɣ ameslay, ad k-qerḥeɣ ciṭṭaḥ, ameɛna semmeḥ-as. Kečč d axeddam ɣer-sen. Ur cukkeɣ ara ad ak-tt-fken. Wellah ma cukkeɣ ad ak-tt-fken. Ad axeddam s lqedr-iw. Ur ten-id-mtireɣ, ur d-mtireɣ yiwen. Tfehmeḍ neɣ ala? D axeddam s lqedr-iw, d axeddam s lqedr-iw. Atan a sidi ngul fkan-ak-tt. Tzemreḍ ad txedmeḍ axxam keččini? Neɣ tettekleḍ nehna ad ak-tt-yaɛcan? Akka i tɣileḍ. Nekk d axeddam. Ma bɣiɣ ad k-d-ɛemreɣ lcak, sennig 20 melyun. Atna idrimen déjà di lǧib-iw. Ǧǧiɣ-d deg upulay ara mmteɣ. Bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa ar zdat. Awi-d sani ihi. Ani wellah ar ttqeṣṣireɣ. Wellah lɛaḍim ar ttqeṣṣireɣ kan. Wellah ar seg waya. Ar ttqeṣṣireɣ kan a wlidi. Wellah ar ten-tawiḍ a sidi, ad ten-semḥeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Racid. Ṣerfeɣ yes-k. Ṣerfeɣ yes-k ad tjemɛeḍ iṣurdiyen-ik. Mačči am nekk. Mačči am nekk d lǧayeɛ. Acḥal akka akken ara xeddmeɣ, ula amelyun ur t-rriɣ di ṭṭerf. Ata rrezq-ik. Ad ak-ibarek Ṛebbi. D kečč ur nebɣi ara ad tjemɛeḍ iṣurdiyen-ik. Tserrḥeḍ i ufus-ik mliḥ. Ad nxeddem akken. Yeɛtab-nneɣ yiwen. Kečč ad tjemɛeḍ iṣurdiyen. Nekk ad ten-ṭṭeggireɣ. Keččini ad tesseḥsabeḍ. Nekk ur la tesseḥsabeɣ ara. Keččini ad txemmimeḍ i uzekka. Ma d nekkini ur ttxemmimeɣ ara. Teẓriḍ a Ǧamal, ma teqqimeḍ ɣer lefṭur, ḥḍer i yimensi. Yella wass-a, yella uzekka. Yella uẓekka. Aha kan. Aṭas n temsal i d-lemdeɣ ɣur-k. Yerna imi ur nettɛeṭṭil ara, ẓriɣ Farid yewɛer daɣen ad ɣ-d-txedmeḍ ccɣel. Ad yerẓ fell-aɣ axxam. Ur ttugad a yemma, ad xedmeɣ kan ccɣel-iw ad d-uɣaleɣ. Ẓriɣ a yelli ḥder iman-im, ẓriɣ ihder medden weɛren, ur sen-nezmir ara. Kan ad isel xuya-m neɣ baba-m ad kem-zlun. Uh, a yemma, ulac acu ara tugadeḍ fell-i, neɣ nekk ttekleɣ ɣef yiman-iw. Ɣas ur ttugad ara akk, ur ttxemmim ara akk. Aniɣer daɣen ad teffɣeḍ, ččan-kem iberdan? A wlidi, nekk ad tt-iceggɛen, ad yi-d-tawi kra n tɣawsa, ḥwaǧeɣ-tt. Ǧahis, mačči d yemma i yi-iceggɛen, ṣafi ur tteffɣeɣ ara nekkini. Ayɣer nekk ur k-ttḥasabeɣ acu txeddmeḍ? Ṣafi ur xeddmeɣ ara ihi nekk lecɣal-iw. Mi d asmi tjewǧeḍ, txedmeḍ akken d-im-ihwa. Tura aql-ikem-id ddaw leɛnaya n baba akked nekki. Tiṭ-nwen merra akk ɣur-i kan i d-muqel. Ad taɣ d nekk akk i yeṭṭfen adrar-agi. Nekk tura dayen ɛyiɣ, ɛyiɣ. A wlidi, anef-as i weltma-k, bezzaf i as-tḥerṣeḍ, anef-as ad tɛic ddunit-is. Am nettat am tullas merra. Ay akka s-tenɣiḍ. Ad kem-ihdu Rebbi a yemma. Lukan ad tettmeyyiz, ur s-bɣiɣ ara ayen n diri. Ḥaca leṣlaḥ-is i s-bɣiɣ. Akken tessneḍ nnfeɛ-ik i ssneɣ nnfeɛ-inu, xas ur ttugad ara. Aql-i nniɣ-am-d, wa m-d-ɛawdeɣ. Ɣur-kem azekka. Acu yebɣa tura wadi ɣur-i? Acḥal agi yettbeddil idrimen n baba. Leɛmer i d-yenna ruḥ ad twaliḍ d acu i xeddmeɣ neɣ acu ur xeddmeɣ ara. Tura yettger iman-is akked-i. Ayɣer akka a yemma, ayɣer? Aha kan, ccɣel-agi ẓriɣ-ten. Ad kem-ɛahdeɣ s Rebbi, lḥeqq-im ur yettruḥu ara. Allô? Oui. Aql-i deg uxxam. Ali-d. Anwa kem-d-isawlen? D tameddakelt-nni-inu. Rǧu, ruḥ ad s-d-ldiɣ tawwurt. Sima! Madame, la coiffeuse! Tufiḍ-iyi akken heggaɣ iman-iw ad nruḥeɣ. Ikcem-d umcum-nni n xuya, tura kan tura kan nuɣeɣ yid-s. Acu-t akka xuya-m-agi? D lweḥc neɣ d acu akka yeḥseb iman-is? Ẓriɣ, tin yesxerb-iyi akk ussan-iw. Aql-aɣ deg yiwet teswiɛt, kul yiwen ad iqqar iman-is acu ixeddem. D annect-agi i d as-qqareɣ, qqareɣ-as ur k-ttḥasabeɣ ara, ur yi-ttḥasab ara. Ma yella anda ccḍeɣ, llan yimawlan-iw. Ihwa-yas kan. Imawlan-im fkan-am ttrebga i yelhan. Tanemmirt-im, ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Nniɣ-am, i tura, ad neffeɣ neɣ ur netteffeɣ ara? Kker ad neffeɣ. Mi d-iwweḍ ad ihder, ad yeɛyu, ad isusem. Iḥun. Ah ya ǧahennam. Ayen ɣ d iḥekkayen. Yiwen am winna yessaweḍ yejmeɛ iṣurdiyen-is. Nekkini ayen d-yefka ur t-id-cafiɣ. I lukan ad iruḥ dɣa, ad iruḥ syagi ad yeǧǧ dagi weḥd-i. Amek ara xedmeɣ? Ayɣer mačči d nekk ara iruḥen, ah? Ula nekk ad xedmeɣ lḥaǧa. Lameɛna akken tikwal sehtilifeɣ. I yiṣurdiyen da. Ugadeɣ dagi ad mmteɣ s yiḍan. Ufiɣ-tt-id. Racid ifka-yi laman, nekk ad t-xedɛeɣ. Ad as-awiɣ akk idrimen-is merra. S leɛba yeḥrec mliḥ. Ad iẓer acu yeswa. Ad as-mleɣ. Ad as-mleɣ mliḥ, ad iyi-yissin. Ad ceɛleɣ gar Farid akked Racid. Ad ceɛleɣ gar-asen, ad asen-mleɣ. Ihi ma ǧǧiɣ-t ad yaɣ yelli-s n dadda-s Lmulud. Ihi nekk mačči d Ǧamal. Ad iyi-ssinen mliḥ mliḥ acu yeswiɣ. Ad iyi-ssinen ass-a, ad iyi-ssinen. Acu akka teshetrifeḍ weḥd-k am dderwic? Qqimeɣ kan. Qqimeɣ kan ad ttxemmimeɣ. Ya Racid, anida? Ulac-it, yesɛa ccɣel. Amek tqadem akk liḥala dagi? Ur ken-ixuṣṣ wacemma yeɛni? Liḥala tgerrez. Iyuzaḍ ur hliken ara, l'aliment mazal, les vitamines sɛan, aman mazal. Ma yella kra i ixuṣṣen d nekkni ad ak-d-yini. Umɣar n baba d-issefqad ar dagi neɣ ala? Acḥal ayagi ur d-iɛedda ara. Ih, heggit iman-nwen azekka ṣṣbeḥ ad nessufɣet, yernu heggaɣ-awen-d kra ixeddamen. Azekka? Azekka, ih, azekka. D taqbaylit ad nhedder neɣ mačči d l'anglais? S leɛqel-ik a wlidi, s leɛqel-ik. D asteqsi kan akken nesteqsa. A wlidi, kečč d axeddam, qqim kan d axeddam, ay axir-ak. Ula nekk tikwal ur ksaneɣ ara ad ṭṭfeɣ imi-w. Ur tzemrem ad tfersem mliḥ aya. Ata terwet akk ddeɛwa dagi. Yernu ma d-yaweḍ Racid, ini-as ad d-iruḥ ad initwayi akk liḥala dagi. Nettxelliṣ-it s waggur, yettqarray akken iyuzaḍ. Tfehmeḍ neɣ ala? A wlidi, msefhameɣ yid-wen ɣef iyuzaḍ kan. Mi ffɣen iyuzaḍ ad iyi-txellṣem. Ma yella d anefras-agi nekk ur ferrseɣ ara. Ma d netta, mi wwḍeɣ ɣer ɣur-s ad as-iniɣ. Neɣ ma tufiḍ ini-as kečč axir. Ihi ad ixdem ayen akka i d-nniɣ, neɣ ma ulac ad yerfed lbagaj-ines. Neɣ dagi ad t-ttarafeɣ nekkini. Xir. Axi, axi. Tzemreḍ kemmini ad txedmeḍ apulayi. Ad txedmeḍ kemmini apulayi. Arǧu ma mmten lwaldin-ik ad teẓreḍ. Lmuɛiḍa. Anda akka teddiḍ a dadda? Yečča-k uḥewwes. Mačči d aḥewwes, d ccɣel i yesɛa. A Racid, newwi-k-id ad txedmeḍ ɣur-neɣ, ur ttqaray ara kan iyuzaḍ. Atta iḥaya, ad tettfuḥu akk dagi, Ur tezmireḍ ad tferẓeḍ. Nekk neḥseb-ikem si la famille, nefka-yak garaǧ ad tegganeḍ deg-s, taggara, i tettbeyyiseḍ dayen kan. Nekkni ur nestehzay ara deg-k. I kečč ayɣer testehzaḍ deg-neɣ? Yella kra i k-ixuṣṣen neɣ d acu? Nekk ɣileɣ, win ara ixedmen lxir ad t-ixdem i Rebbi. Lxir i k-nexdem nekkni, ḥedd ur k-t-ixeddem. Awi d acu i k-neqqar, ma tafeḍ lḥaǧa, xdem-itt, xdem axeddim-ik, yiwen ur d-ihedder akked-k. Ur nkireɣ ara. Yerna teẓriḍ belli d axeddam. Ma tebɣiḍ ad yi-tḥebseḍ a Farid, ur ttaf ara tasebbiwt. Asmi bɣiɣ ad k-ḥebseɣ, ur yi-d-iḥebbes yiwen. Ma tebɣiḍ ad ḥebseɣ, d ayen isehlen. Ad jemɛeɣ leḥwayeǧ-iw ad ruḥeɣ. D aḍar i yi-d-yewwin ad iyi-rren. Teẓriḍ, ahan weṣṣaɣ Ǧamal. Azekka ad nsuffeɣ iyuzaḍ. Ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Armi d tura a Racid. Wellah, armi tura i d-kfiɣ ccɣel-iw. Nniɣ-ak asemmiḍ waqila ma akka tesɛiḍ times. Ih, yusa-d Farid icɛel times akter n ta. Aha kan, mmugreɣ-t-id. Acu akka i d ak-d-yenna? Acu i yi-d-yenna? Ur ttkettareɣ ara aṭas awal. Sima ad jemɛeɣ iṣurdiyen ayen ḥyaǧeɣ, ass-nni ad iyi-yessexdem dagi. Ad yissin d acu swiɣ. Ad d-cehdeɣ a Racid tifeḍ mliḥ. D argaz i yifen irgazen. Yerna ma yella kra i teḥwaǧeḍ, aql-i dagi ɣur-k. Sɛedda acu ara tuggadeḍ. A ssmaḥ i ddunit i ɣ-irekḍen. Lukan i d-ufiɣ imawlan-iw akka am netta, tili ad kesbeɣ akteṛ-is. Meɛna acu ara nexdem? Yekseb Ṛebbi nekker-d d igujilen. A wlidi, ur ẓriɣ ara wakken i k-d-imlan abrid ar waggan-agi. Ad k-ssexdamen sennig tezmert-ik. Yekseb Ṛebbi ad nečč aɣrum di taddart-agi-nwen. Leɛtab ur t-id-nettaddem. Ur d-qqar ara mazal ad tettxemmimeḍ ad taɣeḍ weltma-s. Ɣas ṭixer-ik. Wiggan-nni ur d-ttsetḥin ara. Am ass-agi ad tt-aɣeɣ, yerna ad tedduḍ d arras. Aḥriq tala mačči d aggaɛnaz. A temmutem, a temmutem, a triḥem. Ḥerk tala ɣer unexxar. Activit, activit, ḥerk tala ɣer unexxar, ḥerket. Yettṛaǧu urgaz di berra, neɣ ala? Ila kan, neɣ d acu? Mmutem a leḥḥu. Ilaq mi ara d-yekcem ukelyan ɣer dagi, ad tt-id-yaf zeddiget. Xan ikelyanen-agi rebbaɣ-ten-id am iḍudan ifus-iw. D ikelyanen am akken ḥesbeɣ-ten d arraw-iw, d lwaldin-iw u kullec. Ad ten-tḥadrem kenwi ɣef lmut u lḥayat azekka ma mmuteɣ, ad ten-tḥadrem kenwi ad txedmem mebla akka ilaq akteṛ n wakken sen-xedmeɣ nekkini. Baba, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ ma ccɣel-ik. Seqsi-d, ḥemmleɣ win d-iseqsayen. Ɣef lɣaci n lweqt-agi. Anɛam. Iḍher-iyi d akken ur as-thellan ara deg uxeddim n tmurt. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ aya. Ma ur texdimeḍ ara tamurt, ur d-tawiḍ ara, ur tettesseḍ ara. Tagi n ssuq-agi, icebba-yi Rebbi ur tettdumu ara, ad telḥuḍ, ad telḥuḍ, ad tuɣaleḍ alamma d akal. Akal, nlul-d seg wakal, ad nuɣal s akal. Ad texdemem akal. Ata wayen ara d-awen-iniɣ nekkini. Zi buḍu n wakka d imda. Kkes-aɣ-d, kkes-aɣ-d. Tura qqaren-d d acebbaḍ, ad lmaca bɣan yexṣer lfilṭaj-nni-nsen. Ad ṣeggmen, ad ẓeyyren akken ilaq lḥal, xaṭer tamacint-agi tesɛa lmutur-agi ixeddem alamma d 7000 tours à la minute. 7000 n iberdan ara d-tedwar di dqiqa. Ah, ouais, ouais. Alors, ilaq ad tqarɛem iman-nwen, toujours matériel, ilaq ad yezdig. Ilaq ad tḥadrem ibuḍunen. Timacint ur tleḥḥu ara s winat isem-is, s waman neɣ ayen nniḍen. Ajenyur i s-ixedmen, ixdem-it swaswa, abuḍun ilaq ad yuɣal deg umkan-is, d ayen i yellan, ilaq ad txedmem akken ilaq lḥal. Normalement, atan izeyyer. Ih, ma izeyyer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fatiḥa! Fatiḥa! Ana! Akka. Nasima, Nasima, ça va? Ihi, ça va. Labas. Ya wala, ça va. Wagi akk d zdaxel. Kini, xuya. Baba. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama. Ɛeslama-nwen. Ça va. Ay, Dda Lmulud. Lɛeslama s axxam-agi. Allah yesselmek a Dda Lḥaǧ. I gma-m-nni amek yella? Ur t-yuɣ wara, ma yeǧhed acemma, amenḍer mi ara ixeddem ad ileqḍ azemmur neɣ ala. Ilaq ad d-ijmeɛ lɣella. Azemmur-nneɣ nefka-t, teẓriḍ Farid-nneɣ d afenyan, mačči d win ara ixedmen tamurt. I mi ara teqqareḍ azemmur-nwen tefkam-t, xuya-m d afenyan. Mel-iyi-d ma d afenyan ula d makla ma iruḥ ad yečč seksu, ma yelhan seksu-nni neɣ ala. Ilaq ad yečč d alǧam. Ilaq ad yerr ɣef ifassen, ɣef iɣallen-is, ad iruḥ ad d-izwi azemmur. Mačči d yiwwas wakka i ixedmen fell-as, baba-m yeɛya. Iɛbaden ur xeddmen ara fell-as. Ala ayen d-iṣewwer ara yečč, ma ur t-id-iṣewwer ara ur itett ara. Acu ad ak-d-iniɣ a Dda Lḥaǧ, ur keččmeɣ ara gar-asen ad ḍebbren iqerray-nsen. Ma ulac uɣilif a Dda Lḥaǧ, ḥwaǧeɣ Fatiḥa. Ulac aɣilif a yelli, ma teḥwaǧeḍ-tt attan ɣur-m. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lḥaǧ. Baba, ṭṭef-iyi-d kan trisiti-agi ma ulac uɣilif ad waliɣ. Yerbeḥ a mmi. Qerreb-d kan ar da, qerreb. Gar ibuḍunen-agi, wara. S ttawil kan. S ttawil kan d aya. Uɣaleɣ ɛyiɣ akk a Fatiḥa. Teḍra-yi am tiṭ-nni mundlen. Ɣeḍlen-d fell-i tewser. Llan kra imawlan sɛan kan yiwet tmuɣli. Ẓriɣ acu i s-ixdem Farid i baba, yefka-yas akk ssuq n wexxam, nekk rran-iyi akk di ṭṭerf. Ayɣer ur s-theddreḍ ara i yemma-m? Ahat nettat ad s-tessemḥess. Yemma meskint telha-d kan d lehlak-is, ulayɣer ma rniɣ-as aṭṭan-iw. Ihi ula ɣef akka, ula d zzwaǧ-im ad d-kecmen deg-s. Ki yesɛan Farid d gma, ur cikkeɣ akk wa ad d-yasen ad iliɣ akk. Lukan d argaz imeɛnen maɛlic, atan d baba-s ayen i t-ittacen. Ma yeḥma-yi Ṛebbi, ad iyi-d-yerzeq s wergaz, ad xedmeɣ yid-s axxam, ad henniɣ seg-sen. Acu ad am-iniɣ, ṭṭef di Ṛebbi ur ttayes ara. Tanemmirt-ik a xuya Karim. Ah. Akka. Akka, ya Sliman. Wellah ar tt-id-sraḥeɣ si merra-yinna. Vas-y. Ruḥ ad teččeḍ ya Sliman. Bismillah. D aseɛdi i tt-id-yettafen. Wa tura portable-nni, mačči ma terẓeḍ. Smeḥ-iyi, wellah ma walaɣ tarect. Yeffeɣ-iyi leɛqel, lmakla-agi d-tesfeḍ, d taẓidant mliḥ, ṣafi. Teɛǧeb-ik? Teɛǧeb-iyi mliḥ. Qerreb, qerreb, qerreb. Anida a xuya Racid? Meyyzeɣ mliḥ ɣef lehdur-nni i d-tenniḍ ussan-agi iɛeddan. Aha, kfu-d awal a sidi. Sidi, aql-ik agad Rebbi, lmakla teɛǧeb-iyi, ḍeɛḍaɛ. Tenniḍ, mačči akken kan ara neqqim deg upulayi, ad neddewwar dinna, ad nettwali taqadumt-agi n Dda Lmulud akked mmi-s. Bɣiɣ ad k-cewwreɣ belli bɣiɣ ad d-aɣeɣ afurgu. Muqel acu twalaḍ. d ayen igerrzen. Aql-iyi dagi, ma zemreɣ ad k-d-fkeɣ afus n lemɛawna, ur gguyeɣ ara. Bɣiɣ ad ak-d-ḍeyfeɣ yiwen n ccɣel. Setḥaɣ. Wellah ad setḥaɣ. Ur ttsetḥi ara, ur ttsetḥi ara. Teẓdem di nnfeɛ-inek, ilaq ad tẓedmeḍ. Muqel ma tzemreḍ ad yi-d-treḍleḍ kra imelyunen, bac akken ad d-aɣeɣ afurgu-agi yebɣa. Wellah, wellah. Ar amɣar-nni n baba, armi teḥres ad izzenz tamurt-nni-nneɣ. Muqel tura keččini, ma tebɣiḍ ad yi-d-tefkeḍ cṭaḥ n yedrimen. Ad ten-rnuɣ ɣer wigad-agi i yi-d-yefka baba. Ma xuṣṣeɣ ad ddmeɣ azekka nniḍen, ishel. Acḥal i teḥyaǧ? Ayen d-tefkiḍ sennig 10 yelha. Tura ad k-ɛemmreɣ ccek. Ḥbes, ḥbes. Ur yi-d-tettakeḍ ara iṣurdiyen-im, ma nruḥ ɣer notaire ad k-d-xedmeɣ lkaɣeḍ belli tefkiḍ-iyi-d iṣurdiyen. Ass azekka ma nekreɣ-k, atan tesɛiḍ s wacu ara tqableḍ. Xaṭi, xaṭi. Nekk umneɣ-k. A Racid, a wlidi, yelha-yak ma nxeddem lkaɣeḍ-agi ɣer notaire. Neɣ ma tugiḍ lkaɣeḍ, ad d-nawi winak. Ah, ya Ǧamal. Keččini, ay ama wwiɣ-k ɣer notaire ad d-xedmeḍ lkaɣeḍ. Wissen umi ttakeɣ laman am keččini. I lukan azekka, ad ak-iniɣ ur yi-tettalaseḍ ara. A yemma qqim-d am leḥbu, ad kem-sɛuɣ d leɛnaya. Ɣerqeɣ di lehmum rennuɣ, jerrbeɣ mkul d lmeḥna. A yemma qqim-d am leḥbu, ad kem-sɛuɣ d